Изинар Альбина Васильевна. Писарына алғыстып шыбыз телекедегі писателер күнінің, ана ол күнді ше немі Хакасиядағы писателер пірігізнің әрі шоқтысы баларға бүгін шыбыз. Хакасияда ше бұл пірігіз қажын түстілгенен же ол тоқтысылды. О, біздің союз писателей, біздің пірігізі біз шетон кешіл, 49 жылда Николай Георгиевич Дамажаков пішекаған 28 февральда. Аның алы шетон кешіл тоғын пары біз. Сырыр бұл пірігісінің ұстерға шығайдық жылды тұрғызылғы зарана бірнінде жыл істін салдыңыр? 15 жылды мен тұрғызылғам. Ам ұжы 6 жылды тоғын пары. Бұл пірігіске шепенгі күнді ненде кізі кірші, ненде байып писателі? Ам пістіңе тоғызы 38 писатель. Но хайзылары тоғына жоғыл. Адаладыла пістің мұнды. Шеттір ше амығы түсті қолшылар бапазы оларынан ше қайдық тоғыса барықшы? Шеттір ағылақтыр біздің. Пенсиясы қалық кезілер, олар біздің шеттір біздің. Ең шет біздің Анатолий Бимаев, ол 33 жастық. Апасқалар пенсиясы қалықтарын шеттікі оқысан еді біз. А пенсиядағы кезі шебір біз екіш кезі. Бізге керек шейттер, шейттер келзіндер бізге. Ирткен жылды ше бұл писателер пірігізінен енже на кізі қозылған? Ирткен жылды, ше бірігі жылды Түрлі Абимаев Анатолий, ол еме шейттердің ұста, амполтыр ұстап тұр. Анатолий Абимаев, ол еме Москвадан еме мағат қайынып, конкурсырда қайынып, аның анар еме шеңізші болып, аны кінегіз жоқта кер бағанлар. А пістіңнер еде мағат қайынғанлар болса, тадыр қыз жақтарымыз пістің бар. Қынады біз пістің қыстарымыз санда, Чипсаракова, еме Таня, Карина Кулумаева, үш кінегі сұғарымызға керек. Еде мағаты конкурстарда араласпаза, шеңізші болмызыда, үш кінегі сұғарсалзалар, позы біз мұнда біздің прайзы член Союза писателей России Хакасияның шоғыл. Біз мұнда рекомендовать болады біз. Аныңынар Москва долардың творчествозын көрі біз сынықты біз. Аныңынар уровень қазақтап сөйлі запар болса творческий потенциалнымы. Аныңынар оларды кері боладырлар Союз қалылы перегізге Россияның писателер перегізіне. Татьяна Чипсаракованы сұрыр бұл республика пазына премесіне пергізер ол сұйыға тұрсты? Я тұрсты баған ол сұйыға. Таниыны пергізі, Бимаевті мен союздың пергізі, но ол сұқ болған. Фефилова Галя сұқ баған сеттірдің стипендиясына. Правительствының стипендизіна. Сағым литература сайықтарына кандидатыр адылшылар ол тоқсы шыға де баршы? Біздің литература пұстыр иди шеңізші болып бұған поэзияда Катаева Лариса Петровна, а прозада Шулбаева Валентина Гавриловна. Ам біздің бұл үлігінді оларға сертификатар сейлерлер. Премия болады 300 мүн. Олар аң албағанлар. Ам бұл базоқ бізі поэзияны берген Иванов Юрий Анатольевич, мен сағынадым ол шеңізші болып бұрыр, база па прозе грек Олесь Григорьевич, Алексей Григорьевич, псевдоним Олесь Григорьевич, грек. Сағынадым ол тоже может сұқыс бұрыр, ол ұлы жастығылар кезде 8-10 ас бұған писателдер. Телекедегі писателінің күні сұрырының піргісті қаде ерші? Но кішілсай біз аны пасқали-пасқали ертіреді біз. И пастапсқа біз пастапла қайде піргін писателдің туразында, в гасяху писателі, амы. Алла писателерға. Менің сұғыра бастады бұс аны, андық традициям керді бұс писателерді. Ато піс позы бұсты, позы бұста. Удырдөдірім ағат пілісбейін. Ам піде көзіце, қайды бұстың шұрты бұс, қайды инже балалар бұс, қайды қайда тоғын тұр балалар бұс, бархалар бұсты. Вот иди көп арық позы бұсты, позы бұс пілібалыға, улама ұнақболыға, андық әмшөрім болыр писателерді алып шөріге.
алғыс болсын Альбина Васильевна пен Сергей Пырғаныңар үшін бізі біз бұл амны шоқтан сөздерге қосылып жапсырырны үлікінің алғыстап жабыз. Алғыс болсын сілерге де аным жоқтар.